Perpulungen gereja ras pendita kami, iendesken kami anak kami, Irwan Tarigan ras Lidia beru Sebayang, guna ngaloken pemasu-masu i bas Dibata nari. Tek kami maka kam ipake Dibata i bas dahin enda. Alu pengarapen Tuhan Yesus, meriah ukur kami ndahiken dahin Tuhan enda. Maka marilah kam anak kami duana, radu ras orang tua, bage pe keluarga rikut ras perpulungen bengket i bas rumah pertoton enda, gelah sibenaken kebaktin pemasu-masun enda. Urapi ia alu kuasa KesahNdu si Badia, mereken kepentaren.